Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ujian Madrasah Aliyah tahun pelajaran 2022-2023 telah diselenggarakan sebagaimana mestinya. Berkenaan dengan hal itu, maka hari ini izinkan kami membacakan pengumuman kelulusan Madrasah Aliyah tahun pelajaran 2022-2023. Keputusan Kepala Madrasah Aliyah NW Narmada nomor 114 tahun 2023 tentang penetapan kelulusan peserta didik tahun pelajaran 2022-2023. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Kepala Madrasah Aliyah NW Narmada menimbang A. Bahwa dalam rangka capaian kompetensi peserta didik perlu dilakukan ujian pada akhir jenjang satuan pendidikan dalam bentuk asesmen madrasah atau AM. B. Bahwa asesmen madrasah digunakan sebagai bahan pertimbangan penentuan kelulusan peserta didik dari satuan pendidikan di madrasah. C. Bahwa berdasarkan hasil rapat Dewan Guru tentang penetapan kelulusan peserta didik tanggal 2 Mei 2023. D. Bahwa berdasarkan pertimbangan sebagaimana dimaksud dalam huruf A, huruf B, dan huruf C, perlu menetapkan keputusan Kepala Madrasah Aliyah NW Narmada tentang penetapan kelulusan peserta didik tahun pelajaran 2022-2023. Mengingat 1. Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2003 tentang Sistem Pendidikan Nasional Lembaran Negara Republik Indonesia Tahun 2003 Nomor 78 Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia Nomor 4301. 2. Peraturan Pemerintah Nomor 19 Tahun 2005 tentang Standar Nasional Pendidikan Lembaran Negara Republik Indonesia Tahun 2005 Nomor 41. Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia Nomor 4496 sebagaimana telah diubah dengan Peraturan Pemerintah Nomor 32 Tahun 2013 tentang perubahan atas Peraturan Pemerintah Nomor 19 Tahun 2005 tentang Standar Nasional Pendidikan Lembaran Negara Republik Indonesia Tahun 2013 Nomor 71. Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia Nomor 5410. 3. Peraturan Pemerintah Nomor 55 Tahun 2007 tentang Pendidikan Agama dan Pendidikan Keagamaan Lembaran Negara Republik Indonesia Tahun 2007 Nomor 124. Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia Nomor 4769. 4. Peraturan Menteri Agama Nomor 13 Tahun 2012 tentang organisasi dan tata kerja instansi vertikal Kementerian Agama Berita Negara Republik Indonesia Tahun 2013 Nomor 851. 5. Peraturan Menteri Agama Nomor 90 Tahun 2013 tentang penyelenggaraan pendidikan madrasah sebagaimana telah beberapa kali dirubah, terakhir dengan keputusan Menteri Agama Nomor 66 Tahun 2016 tentang perubahan kedua atas Peraturan Menteri Agama Nomor 90 Tahun 2013 tentang penyelenggaraan pendidikan madrasah. 6. Keputusan Menteri Agama Nomor 117 Tahun 2014 tentang implementasi kurikulum 2013 di madrasah. 7. Keputusan Menteri Agama Nomor 165 Tahun 2014 tentang Pedoman Kurikulum Madrasah 2013 Mata Pelajaran Pendidikan Agama Islam dan Bahasa Arab. 8. Keputusan Menteri Agama Nomor 207 Tahun 2014 tentang Kurikulum Madrasah. 9. Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia Nomor 53 Tahun 2015 tentang penilaian hasil belajar oleh pendidik dan satuan pendidikan pada pendidikan dasar dan pendidikan menengah. 10. Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nomor 20 Tahun 2016 tentang standar kompetensi lulusan pendidikan dasar menengah. 11. Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nomor 21 Tahun 2016 tentang standar isi pendidikan dasar dan menengah. 12.
Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nomor 22 Tahun 2016 tentang Standar Proses Pendidikan Dasar dan Menengah. 13. Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nomor 23 Tahun 2016 tentang Standar Penilaian Pendidikan. 14. Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nomor 24 Tahun 2016 tentang kompetensi inti dan kompetensi dasar pelajaran pada kurikulum 2013. 15. Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nomor 43 Tahun 2019 tentang ujian yang diselenggarakan Satuan Pendidikan dan Ujian Nasional. 17. Keputusan Dirjen Pendidikan Islam Nomor 3001 Tahun 2022 tentang kalender pendidikan madrasah tahun 2022-2023. 18. Keputusan Direktur Jenderal Pendidikan Islam Nomor 901 Tahun 2023 tentang Pos Asesmen Madrasah Tahun Pelajaran 2022-2023. 19. Surat Edaran Direktorat Jenderal Pendidikan Islam Kementerian Agama Republik Indonesia Nomor B1441-DJ-TTI-DT-I-PP.00-03-2023 pengumuman kelulusan peserta didik madrasah tahun pelajaran 2022-2023. Menetapkan Keputusan Kepala Madrasah Aliyah NW Narmada tentang penetapan kelulusan peserta didik tahun pelajaran 2022-2023. Ke-1. Menetapkan kelulusan bagi peserta didik tahun pelajaran 2022-2023 pada Madrasah Aliyah NW Narmada sebagaimana tercantum dalam lampiran yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari keputusan ini. Kedua, peserta didik yang dinyatakan lulus sebagaimana dimaksud dalam diktum ke-1 diberikan ijazah sesuai ketentuan perundang-undangan yang berlaku. Ketiga, keputusan ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan di Narmada pada tanggal 5 Mei 2023. Kepala Madrasah Aliyah NW Narmada Haji Khairi Habibullah SAG. Lampiran Keputusan Kepala Madrasah Aliyah NW Narmada Nomor 114 Tahun 2023 tentang penetapan kelulusan peserta didik tahun pelajaran 2022-2023. Peserta didik yang dinyatakan lulus pada Madrasah Aliyah NW Narmada tahun pelajaran 2022-2023. 1. Vina Syafira Tauhid, jurusan IPA, nilai rata-rata 92,75. 2. Fema Rizkina, jurusan IPA, nilai rata-rata 92,13. 3. Nabila Umardi, jurusan IPA, nilai rata-rata 91,63. 4. Rizda Septiana Syabilah, jurusan IPA, nilai rata-rata 91,44. 5. Mutia Sahara Maulida, jurusan IPA, nilai rata-rata 91,31. 6. Syahida Distri Agni Sulistia, jurusan IPA, nilai rata-rata 91,19. 7. Rizka Purnamasari, jurusan IPA, nilai rata-rata 90,81. 8. Hadiatul Ula, jurusan IPA, nilai rata-rata 90,44. 9. Renanti Juliantika, jurusan IPA, nilai rata-rata 90,25. 10. Amanda Nisa Ahsani Nadia, jurusan IPA, nilai rata-rata 90,06. 11. Nazira Rizki Aziza, jurusan IPA, nilai rata-rata 90,00. 12. Anissa Lutfiani Maulidina, jurusan IPA, nilai rata-rata 90,00. 13. Fatma Aulia Nukman, jurusan IPA, nilai rata-rata 89,75. 14.
Atika Salis, jurusan IPA, nilai rata-rata 89,69. 15. Satya Nur Kamalia, jurusan IPA, nilai rata-rata 89,56. 16. Nabila Ulfa, jurusan IPA, nilai rata-rata 89,44. 17. Rizkia Dwi Parma, jurusan IPA, nilai rata-rata 89,25. 18. Alia Usnaini Bilkisti, jurusan IPA, nilai rata-rata 89,25. 19. Liza Hartitin, jurusan IPA, nilai rata-rata 89,19. 20. Rizky Fatria Amanda, jurusan IPA, nilai rata-rata 89,19. 21. Bunga Aulia Putri, jurusan IPA, nilai rata-rata 89,06. 22. Mutia Febiasti Yunanda, jurusan IPA, nilai rata-rata 89,06. 23. Ataya Aulia Mariadi, jurusan IPA, nilai rata-rata 89,06. 24. Jelita Kamila Putri Mukti, jurusan IPA, nilai rata-rata 89,06. 25. Norma Fadila, jurusan IPA, nilai rata-rata 89,00. 26. Zelmi Indina Yasa, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,75. 27. Zulfiana, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,63. 28. Alia Adisti Anwantasa, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,56. 29. Siti Fadila Nurwahidah, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,56. 30. Aufa Rizkiah, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,56. 31. Hikmah Andini, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,56. 32. Dinda Humairo, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,50. 33. Baik Ririn Oktaviani, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,50. 34. Nur Miftah Aziz, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,38. 35. Lale Salsabila Maziati, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,38. 36. Norma Amala Takbir, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,38. 37. Ratna Wulandari, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,38. 38. Dwi Akhirah Maulida, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,31. 39. Yulia Widya Astuti, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,31. 40. Marlina Hidayatul Islamiyah, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,13. 41. Aulia Adisti Anwantasa, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,13. 42. Putri Mayani, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,06. 43. Zahara Tazkia, jurusan IPA, nilai rata-rata 88,00. 44. Aulia Amanda Salsabila, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,88. 45. Nur Silia, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,81. 46. Baik Firly Andina Salsabila, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,75.
47. Indah Ayu Dewi Lestari, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,75. 48. Kania Ista Akila, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,75. 49. Mila Safitri, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,63. 50. Baik Bunga Citra Lestari, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,50. 51. Ainun Lestari, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,38. 52. Tiara Putri Katrina Dewi, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,31. 53. Siti Bulandari, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,31. 54. Anissa Nada Fakhira, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,25. 55. Inayatul Mutmainnah, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,25. 56. Tasya Devina Agustin, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,19. 57. Rosida, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,19. 58. Bayi Adelia Impiani, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,19. 59. Denda Amelia Agustina, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,13. 60. Zalwa Nabila Ramadhani, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,13. 61. Miftahul Jannah, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,06. 62. Nita Rosdian, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,06. 63. Momi Purnamasari, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,00. 64. Asmaul Husna, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,00. 65. Dinda Kasmila Adesta, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,00. 66. Nandita Aulia Pauzi, jurusan IPA, nilai rata-rata 87,00. 67. Agian Isna Nauli, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,94. 68. Wanda Ayu Sindiani, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,88. 69. Husnul Khotimah Febrianti, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,81. 70. Sofia Dwi Sanzain, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,81. 71. Ninda Nurhani Saliha, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,81. 72. Andi Laura Az-Zahra, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,81. 73. Siska Susantari, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,75. 74. Miftahul Jannah, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,69. 75. Dikara Puspa Aprilian, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,63. 76. Naila Kanaya, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,63. 77. Nandita Ayu Anjani, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,56. 78. Elinda Safitri, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,38. 79. Baik Naya Sakina Adnin, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,31. 80. Nabila Cinta Deas Marisa, jurusan IPA,
nilai rata-rata 86,31. 81. Rihadatul Aisyah, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,25. 82. Eksya Jui Pratamaya, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,25. 83. Vina Ayu Imami, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,13. 84. Niswari Zahra Aminada, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,06. 85. Baik Desi Permatasari, jurusan IPA, nilai rata-rata 86,06. 86. Naurah Talala, jurusan IPA, nilai rata-rata 85,94. 87. Yulida Sufita, jurusan IPA, nilai rata-rata 85,94. 88. Devina Ramadhani Oktoviora, jurusan IPA, nilai rata-rata 85,81. 89. Meida Putri, jurusan IPA, nilai rata-rata 85,75. 90. Husnul Mawalia, jurusan IPA, nilai rata-rata 85,69. 91. Oksanera Cesa Kuncoro Putri, jurusan IPA, nilai rata-rata 85,69. 92. Shirley Ayu Lestari, jurusan IPA, nilai rata-rata 85,56. 93. Faizatul Hikmi, jurusan IPA, nilai rata-rata 85,44. 94. Ayu Evelyn, jurusan IPA, nilai rata-rata 85,31. 95. Ira Aulia Hidayati, jurusan IPA, nilai rata-rata 85,31. 96. Intan Syarifah, jurusan IPA, nilai rata-rata 85,19. 97. Nadia Vega Januarti, jurusan IPA, nilai rata-rata 85,13. 98. Dina Aulia Metiasari, jurusan IPA, nilai rata-rata 85,06. 99. Afrilia Nurul Fajri, jurusan IPA, nilai rata-rata 84,94. 100. Oktaviana Nur Habibah, jurusan IPA, nilai rata-rata 84,88. 101. Najwa Aditya, jurusan IPA, nilai rata-rata 84,69. 102. Rohaini, jurusan IPA, nilai rata-rata 84,56. 103. Amniatin Hafiza, jurusan IPA, nilai rata-rata 84,50. 104. Nanda Aulia, jurusan IPA, nilai rata-rata 84,50. 105. Siti Alia Maisaroh, jurusan IPA, nilai rata-rata 84,25. 106. Febi Rahmayani, jurusan IPA, nilai rata-rata 84,13. 107. Nadia Firna, jurusan IPA, nilai rata-rata 84,00. 108. Nur Izzati, jurusan IPA, nilai rata-rata 84,00. 109. Helmalia Putri, jurusan IPA, nilai rata-rata 83,81. 110. Anggi Ermawan Saputri, jurusan IPA, nilai rata-rata 83,75. 111. Ilmi Anissa, jurusan IPA, nilai rata-rata 82,75. 112. Maulida Apriani, jurusan IPS, nilai rata-rata 90,16. 113.
Nigita Florenza, jurusan IPS, nilai rata-rata 89,68. 114. Juliatus Sofia, jurusan IPS, nilai rata-rata 89,00. 115. Farah Najwa Sirait, jurusan IPS, nilai rata-rata 88,53. 116. Najwa Aprilia Putri, jurusan IPS, nilai rata-rata 88,37. 117. Dinda Arifatul Aliyah, jurusan IPS, nilai rata-rata 86,84. 118. Elvani Rasita, jurusan IPS, nilai rata-rata 86,74. 119. Aulia Putri Maulani, jurusan IPS, nilai rata-rata 86,68. 120. Weni Septia, jurusan IPS, nilai rata-rata 86,68. 121. Baik Laila Aryani Pratiwi, jurusan IPS, nilai rata-rata 86,47. 122. Herawati, jurusan IPS, nilai rata-rata 86,37. 123. Baik Dwi Anggia Amelia, jurusan IPS, nilai rata-rata 86,32. 124. Indah Mala Hayati, jurusan IPS, nilai rata-rata 86,05. 125. Talita Qurratul Aini, jurusan IPS, nilai rata-rata 85,84. 126. Silva Zakiah, jurusan IPS, nilai rata-rata 85,58. 127. Kurniati Ismail Abdurrahim, jurusan IPS, nilai rata-rata 85,21. 128. Almanda Vanessa, jurusan IPS, nilai rata-rata 85,11. 129. Akila Dia Ramadhani, jurusan IPS, nilai rata-rata 84,84. 130. Suci Aulia, jurusan IPS, nilai rata-rata 84,79. 131. Novita Renata, jurusan IPS, nilai rata-rata 84,63. 132. Suci Putriani, jurusan IPS, nilai rata-rata 84,63. 133. Eta Maulidia, jurusan IPS, nilai rata-rata 84,53. 134. Baik Dwi Putri Lomata, jurusan IPS, nilai rata-rata 84,26. 135. Siti Khafifatur Ro'i, jurusan IPS, nilai rata-rata 83,95. 136. Baik Khurfatul Jannati, jurusan IPS, nilai rata-rata 83,74. 137. Rosdiana Kurnia Zulfa, jurusan IPS, nilai rata-rata 83,74. 138. Pania Yenita Paradila, jurusan Bahasa, nilai rata-rata 91,06. 139. Putri Fatmawati, jurusan Bahasa, nilai rata-rata 89,75. 140. Aura Nafisyah, jurusan Bahasa, nilai rata-rata 87,00. 141. Maizatin Audia Putri, jurusan Bahasa, nilai rata-rata 86,94. 142. Insani Amelia Cita, jurusan Bahasa, nilai rata-rata 86,81. 143. Mia Audina, jurusan Bahasa, nilai rata-rata 86,63. 144.
Audia Qur'ani, jurusan bahasa, nilai rata-rata 86,44. 145. Baik Fatiatus Solihah, jurusan bahasa, nilai rata-rata 86,38. 146. Mauizatillah, jurusan bahasa, nilai rata-rata 86,00. 147. Nunung Sulistianingsih, jurusan bahasa, nilai rata-rata 85,94. 148. Pipin Hela Rahmayanti, jurusan bahasa, nilai rata-rata 85,75. 149. Hayun Novani, jurusan bahasa, nilai rata-rata 85,25. 150. Sapitri Hirgayatri, jurusan bahasa, nilai rata-rata 85,19. 151. Salsa Sanika Zarin, jurusan bahasa, nilai rata-rata 85,06. 152. Rima Salimah, jurusan bahasa, nilai rata-rata 85,00. 153. Regar Tanggi, jurusan bahasa, nilai rata-rata 84,69. 154. Baik Teduh Hardianti, jurusan bahasa, nilai rata-rata 84,63. 155. Atira Berliana Ningtyas, jurusan bahasa, nilai rata-rata 84,50. 156. Gina Fadila, jurusan bahasa, nilai rata-rata 84,44. 157. Nadia Fortuna, jurusan bahasa, nilai rata-rata 84,25. 158. Mariska Dwita Anjani, jurusan bahasa, nilai rata-rata 84,13. 159. Bunga Kasih Sandat, jurusan bahasa, nilai rata-rata 84,00. 160. Baik Fresilia Dwi Syara, jurusan bahasa, nilai rata-rata 83,81. 161. Halana Wara Indah, jurusan bahasa, nilai rata-rata 83,81. 162. Imelda Fajriah, jurusan bahasa, nilai rata-rata 83,63. 163. Nabila Durotul Hikmah, jurusan bahasa, nilai rata-rata 83,13. 164. Sofia Jana, jurusan bahasa, nilai rata-rata 83,00. 165. Bayi Umi Khalimatus Sa'diyah, jurusan bahasa, nilai rata-rata 82,25. 166. Sapinatun Naja, jurusan keagamaan, nilai rata-rata 92,76. 167. Kirei Nohana, jurusan keagamaan, nilai rata-rata 89,86. 168. Nurlaili Febrianti, jurusan keagamaan, nilai rata-rata 89,76. 169. Oktari Ayundani, jurusan keagamaan, nilai rata-rata 89,52. 170. Eka Cantika Salastia, jurusan keagamaan, nilai rata-rata 89,00. 171. Noviana Fitri, jurusan keagamaan, nilai rata-rata 88,48. 172. Mary Susanti, jurusan keagamaan, nilai rata-rata 88,29. 173. Siti Aisyah, jurusan keagamaan, nilai rata-rata 88,29. 174. Zeva Najwa Aulan, jurusan keagamaan, nilai rata-rata 87,95. 175.
Zanita Livia, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 87,86. 176. Resma Utami, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 87,71. 177. Vera Alvina Damayanti, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 87,57. 178. Anggita Sekaring Wanodia, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 87,10. 179. Lara Saputri, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 86,67. 180. Tenri Ola, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 86,57. 181. Risma Cahyani, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 86,38. 182. Aiza Ilmi, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 86,10. 183. Karina Safitri, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 85,00. 184. Jayaton Istiqomah, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 84,71. 185. Wina Bunga Tosida, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 84,62. 186. Baik Bunga Anggraini, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 84,33. 187. Mita Gayatri, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 84,14. 188. Lail Nur Ramadan, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 84,05. 189. Japira Umul Latifah, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 84,00. 190. Nadia Lutfiani, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 83,81. 191. Serli, jurusan Keagamaan, nilai rata-rata 83,29. Mengetahui Kepala Madrasah Haji Khairi Habibullah SAG. Demikian pengumuman kelulusan ini kami bacakan. Mohon maaf bila ada kesalahan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.